Sixth Schedule. Long live. Rong asar pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rong asar pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rong asar pangtang nang ma? Long live. Tribal unity. Long live, long live. Tribal unity. Long live, long live. Nangvekpo, nangvekpo. Memorandum. Tang 25/8/2023. Jitu Karbi Anglong Autonomous Council PNRD department pen isi notification alai prajin pen new VDCs kesengji aphansi alanglitum pulo. Ta lake laso aputhak abangke nelitum ahin pen ke pinrem ponlo lapen oppose lo, labangke itum inglong aso atum ke lake kroidun thekthe. Athek kekroidun thekthe abangke ilitum kadokave ta chinilo. Sixth Schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 subparagraph 1 clause E, F, G ateng pensi ilitum chesong ponbom angbom lapen ke traditional system ateng pensi Village Development Council dak pangni nangji pusi ilitum kehang. Athe traditional a-system ave pulote Karbi a-system along abangke culture, language pen chenglok, custom kadokave anta penan akasiksak doji pusi. Lasi la Sixth Schedule to the Indian Constitution aron ateng pensi dak pangni vek nangji pusi nelitum hangponlo. Lapen ke laso aputhak non la pangni pu abangke nelitum asap ta chedondun thekthe lapen ke ansose ingtangkring pen laso kachesong aphan nelitum chesik ponbomlo lapen ke kevangjilang ahut kadokave ta Karbi Anglong arat atum ta laso kachesong along abangke nangcherap nangji pusi neli jongdam ingtung. Lapen ke laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum la a-ot-e keklem abangke nelitum asap ta chedon. Lasi kedamtang komat koson longle kechokche lapen nelitum jongdam ingtungte. Sitame non dobom a-council atumsi dobomlo apot lasonsi arpulo. Lake VDCs keklem ke lake gaon panchayat a-system lo lapen ke alanglitum non Chief Minister kaningje ateng pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pu alam avelo. Assam state along masi within December angbong gaon panchayat a-election kapadoji aphansi abor-i. Lasi nelitum abangke kudam kangtung abangke ladak ke traditional system ateng pensi donangji, Sixth Schedule aron ateng pensi donangji. La pini laso aputhak controversy kevanji aphan lapen ke monit aphan confusion kevanji aphan anchot athe paphichet paphrangchet pu alam avelo athe VDC a-system jongsi dak ke-form lo pulo tangte already financial vangpo. Halaso a-flow kevang loge loge lo pulote ladak abangke development a-system hala abangsi lower pulo amen masi pini un-elo. Traditional system masi claim masi un-edet. Lasi lake kaningje taplo lapen ke rat aphan kapamanghuji aphansi kabor-ipon. Pen abangke dokok ko halaso pen abangke lake a-responsible ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke state government atumsi dailo pusi nelitum jok. Accha, tangte labangso VDC jongsi le ladak abang kesung abangke laso VDC abangke general atum aphan. Traditional system kali, Sixth Schedule a-meaning masi avedetpo lake. Ladak abangke non abangke laso VDC abangke latum a-system keklem ateng pulote bang 300, bang 3000 pen bang 500 angbongsi latum isi VDCs kapangniji pusi pu. Are la VDCs pen ke Karbi Anglong arat ke lake chingthur un-e, lapen ke laso VDCs ke lake already ko-an lone aningkan pen VDC chairman pu do itum arjulong bom mati. Kopi la hala dak keklem ke matro corruption pen abhere jat ave. Lasi laso aputhak nelitum oppose. Lake kroi masi un-e. Lake VDC ke 1986 pen ta nangdobom. Laso abangke lalo kedamtang Karbi Anglong Rong Asar Amei along isi amei. Halaso ahut ta EM Surjya Rongphar ningjelo je VDCs ke non emergency direct financial ke-en aphan pusi nelitum pudam ingtung. Amen ke-en chot aphan just pulo tangte nelitum pudam kangtung. Jongsi amen ke-en chot aphan pulo tangte lake Karbi Anglong kejorlo pusi nelitum pudam kangtung. Lasi jongsi amen pinvekji pulo tangte Traditional Village Development Council vek nangji, lapen ke jongsi la klemkle pulo tangte ko-an ma aphrang kedamtang kachesong la-an sose ahir dosa kachesong abang ke thekpon longpo. Pini dak Taralangso along demonstration along Karbi Rong Asar Amei pen ilitum ajakong nangkok thip, panangdet thip aphan sitame, ilitum kopima kamatha pon nangji. Lasi pini ilitum ta Taralangso along demonstration kedo tangte ahokpet abang nelitum dak Semson Sing Ingti Park alongsi doji pulo sitame dak kedo kethak adim avarsai keme ajoine si nelitum dak Taralangso along abang nangkoklo. Lasi laso kedo nangkok aputhak ke lapu helo. Ningkan nerkep anbak dolo. Traditional Village Development Council aputhak nangkachesong bom vangbomlo. Tevoiphit sitame dak Autonomous Council ahin pen nelitum kedamtang ingdeng kethom Bokolia along sitame Rong Asar Amei ningkan sirkep amei along sitame alangli CEM Tuliram sir sitame Karbi Anglong along abangke Sixth Schedule area abangke Traditional Village Development Council si sengpo lapen alanglitum laso kepachunji aphan sitame dak committee ta senglo. Tevoiphit sitame hala committee kesengtang laso akam pen angtan damsi kedamtang 25 August chiklo along emergency latum session dolo, chepapass pulo je non ladak Autonomous Council arlo kedo non lang abangke new VDC pusi alangli irpolo. Lason thangtha VDC abangke 96 pensi nangsenglo. First 96 abangke labangke CDC pulo. Lapen 2001 pen abangke VDC pulo. Lasi laso VDC pen CDC non ke kelar tu abangke new VDC pulo. Sitame ladak thang keprek tangte lapen ke dak laso abangke rat atum dak ale kelong thangnat ta longle. Lake matro political ale a-benefit inut banghini dalali atum cholongji, bad baki an ke keduk kelak rong aso dak kachituri avarsai. Ni kebak dolo, nelitum laso dak protest news ahavar tin pen tapilo. Anke jagaleng laso angbong jongsi la chevitrude pulo tangte pini dak dak amei sitame nelitum dak ongdung rong asar atum pen isi alamthe paklanglo. Jongsi mo la 25 September lapen 30 arni an jongsi Autonomous Council asor thang jongsi dak laso aputhak chevitrude lapen laso aputhak jongsi klardak pen rat aphan che nangpachinine pulote nelitum traditional aron pen bongchin bongthrok arnam ta pu nangkok tahai. Lasi pini dak cheparailo lapen lasi ongdung Karbi Anglong arat asong tin, khei tin sitame laso angbong traditional village council abangke pechun apet pusi tin aphan choningri pen. Lasi laso aputhak nelitum bongchin bongthrok sitame kechokche aphansi nelitum taramji, ajakong dokok atum klemkle pulo tangte halaso aputhak arnisi mo nelitum ke laso CDC aputhak abangke, VDC aputhak abangke nelitum abangke rat chingthurune lapen nelitum nangne, nelitum vangbom nangchesonglo. Lapen anvet pulo tangte ave raprap lonang lapen ke laso VDC abangke nangne jongjung aphan, tangka maha tangsikat kevanji aphan chot pulo tangte dak nelitum Karbi Rong Asar Amei pen nelitum ke chikroi dun thekthe lapen nelitum chesong bomji lapen ke kadokave sitame laso nangchi-or nangchichanji aphansi nelitum anuttin don mekar rong ruk long kedo-an kethe kere, lunsepo lunsepi, abangphu abangpi an sitame ansose nangcherap nangchingthurji aphansi nanglitum aphan choningrilo lapen la bongchin bongthrok ke kebuja ahut abangke lake anuttin sitame nanglitum kechokche aphansi patam pinangji, jakong kedo atum nangsi klemkle pu abang pusi nelitum hokji lapen nelitum kadokave aphan nangpatang pisi dakali lapen nelitum Karbi Anglong akhei tang jubat lam aki borong puthi pen daklok havar hapat lam aki rengdok rengmi lapen pacham iji aphan petu aphansi laso aputhak si nelitum chesong bom lapen laso aputhak aporsi nelitum bongchin bongthrok ta puji chokche abang le apa pachihor nang lapen ke laso aputhak pudalo pudamte mo ajakong kedo atum keklem un ajakong do atum abang abang si akai to chenang. Nangli, nangli jong nangli kaningje, traditional village council si nangji pusi nangli Karbi Rong Asar Amei pen chesonglo, ningkan nerkep chesonglo pusi. Tangte la ningkan nerkep nanglitum traditional village council nangji pu chesongdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen agi nangji pen nangthan nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen. Laso aputhak abang nelitum chesong pen vangbom, ningkan nerkep lo. Sitame alanglitum aphan sitame nelitum Sa Karbi Rong Asar Amei abang ke, mane ke CPM atum tahai, mane ASDC atum tahai, mane BJP atum tahai, mane Congress atum tahai. Sitame kachesong alamthe along abang, labang ke isivet. Lapen ke nelitum chingki, chethan chimum klembom lo, lapen model tribal tame alanglitum nelitum chingki ateng pen, alanglitum ta sonsi lo, chairman abang ke Elwin Teron sir si alangli dolo, si alanglitum abang nelitum aphan nangthanlo je, laso abang ke klembom lo pusi alanglitum nangthanlo. Te office ta me hini pen laso ketok an lini lini ni, chani tum begni pen theklongle. Sita nelitum, alanglitum tame je EM Council along doplong, EM, CEM, AC atum asami, rat aphan chongthu pu, lapen hoksi klempo pusi, ningje pensi, alanglitum anta batai sitame, meeting along ta nelitum alohi chubhapon, lapen ke, alangtum anta nelitum thang kepinrem ta ave, pini anta kepinrem ave, lapen abang tina Karbi Anglong arat kedo abangphu, atum aphan thek kere abangphu, abangpi, prinsipo, prinsipi, atum aphan anta nelitum thangtat kepinrem alam ta ave, lapen puponpe, lapen ke, lason thakthaksi, alanglitum tame, rat apharman, joi kejoi vang aphansi, klemponji pu ningje pensi, alanglitum anta nelitum an chesong bom tame, thangnat aking do, kepinrem asang ta ave, lapen ke, alanglitum anta me, jongsi klem melo pulo tangte, ansose arnam hirjume ta padonang, sitame rengdok rengmi Karbi Anglong akhei aphan ke anuttin abangphutin ta arpu do pusi nelitum mathaponsi nelitum chesong bom vangbom.